Bonjour mes chers élèves, espérons que vous êtes en bonne et parfaite santé Inch'Allah et que vous êtes prêts à m'écouter. ما غاديش نتقل عليكم إن شاء الله الرحمن الرحيم بحول الله نكملوا هاد الشابيتر 6 ونعطيو لي زيفينمون لي زيدي لو شيما اكسيتيرا باش تكون عندنا ندخلوا للشابيتر 7 باش ناكتيفيو شوية يلا بإذن الله. سيتمان خليناها في 117 ياك بيان. Seatman est sorti vendredi dernier de bonne heure pour faire son marché. Donc il balançait gaiement son cabas, saluait les uns la main sur le cœur. يعني خرج مع الصباح باش يدير المارشي ديالو فرحان تيشير بيدو وتكشي وهادي ويدو تيسلم عليهم ويدو في قلبو. ديك اللعيبة تيقول لهم شكرا صباحكم مبروك هكاين. Faisait de larges sourires aux autres car il connaît tous les gens du quartier, car il arriva à Jotia. Un seul marchand de viande était ouvert. Inutile de vous dire qu'il y avait foule autour de sa boutique. C'était Selm le nègre. Selm le nègre, ça veut dire khal. Bien, il brandissait tantôt une hache impressionnante, tantôt un coutelas phénoménal. هذاك الجزار دايما كتلقاه قدامو المقدة ولا داك الجنويلي طويلة تيحركها. Bien. Il découpait de gros quartiers de moutons qui disparaissaient dans les couffins et les cabas des clients. كيقطع دوك الحيمات وكل واحد تيبغي يفخض واحد النص هادي باش يكونوا في دوك لي كوفان هما القفات ديال عباد الله باش يقادهم تما. Donc il y avait foule. Je vous dis, les gens s'écrasaient les pieds avec bonheur et changeaient courtoisement des bourrades et des mots venimeux. Des mots venimeux, le venin, ou sem, voilà le poison. Donc, des mots venimeux, ça veut dire empoisonné. Seatman, pour attirer l'attention de Selm le nègre, agita les deux bras, étala sur son visage un large sourire, hurla un ensemble de mots qui pouvaient signifier avale ton côte-là ou bien tu mérites la bastonnade. La bastonnade, راه شفنا هما لي فولي دو كو بحال كيما كان تيدير الفقيه باش يشير بدوك الضربات وداكشي. دونك هنا ou plus simplement donne-moi un gigot. Gigot راه كلشي تعرف الجيغو ديال اللحم. Donc le nègre furieux le menaça de loin de sa hache et continua son travail. La hache راه هو داك الشاقور بحال الشاقور اللي تيضرب به هو داك اللحم تيقطع به العظومة. Tout le monde riait aux larmes. Riait aux larmes, ça veut dire هنا راه riait aux larmes راه سيتي الإبيربول هادي زعما كيضحكوا بحال rire aux éclats ولا rire aux larmes. تيخرج له سميتو راه كاين اللي كيبدا ملي كيبدا يضحك تقول هذا راه تيبكي. Donc Rahma savait bien raconter. Elle reprit heureuse de son succès. Seatman recommença son jeu. Un moment après, Selm montra les dents, leva haut sa hache, hésita entre le désir de l'envoyer à la tête de ce client désagréable et le devoir de continuer à servir. À servir quoi? À servir le monde. Donc le devoir l'emporta au grand soulagement de Seatman. Un chien, comme il y en avait toujours au bord des boucheries, واحد الكلب بحال دوك اللي كيكونوا دائما حدا لي زابور هي حداه اكوطي في لي ليميت ديال هذاك بوشري سا دير هو داك اللي الحانوت اللي تيكون فيه هو الكزار بلاصه فين كيكون تيتباع اللحم كوم il y en a toujours aux abords des boucheries. Bien. Vin flairé يشمشم flairait les talons de Seatman. Donc ce dernier, impatienté, lui envoya un grand coup de pied. Sa bouche sauta. Le chien, son nom par là, saisit entre ses crocs et se sauva. Seatman le suivit, clopant. Donc nous étions de nouveau près de Fourir. Fourir, c'est un
c'est une hyperbole. Bien, ok. Donc, et Rahma dut s'arrêter un instant avant de poursuivre. Donc, il réussit à récupérer sa babouche dans les environs du pont de Bin Lemdoun. يعني هنا قدر ياخذ هذا البون بن لمدون يعني قنطره ديال بين لمدون تما فين قدر ياخذ البلغه ديالو دو روتور اجوطيه هو راجع جوطيه il constate qu'il n'y avait plus personne devant la boucherie ما بقى حتى شي واحد قدام الجزار دونك لو نيغ somnolé ناعس somnolé ça veut dire ناعس donc il la chichia sur l'oreille donc le chasse-mouche entre les doigts شاد ديك الشيشيه عنده الشاشيه في entre ses oreilles وفي يدو ديك النشاشه لا شاس موش باش كيضرب داك الجزار كتلقى قدام واحد النشاشه كيحيد بها الدبان bien entre les doigts au crochet de la boutique crochet de la boutique ودوك لي زيس بحال لي زيس اللي تيكونوا تما donc pendait de gros motos لي زيس راه دايرين بحال هكا دوك اللي كيكونوا عند دوك كيشد هنا تيعلقوا كيسميوهم لي زيس bien حيت عنده لا فورم pourquoi parce qu'il a la forme d'un S bien قلنا هنا pendait de gros motos de mou pour les chats donc ok مابقاش عندي بزاف donc il s'aperçut aussi que tous les marchands de légumes dormaient au milieu de cageaux et vides haut derrière leur étalage l'étalage كاجو ولا ليطالاج راه هو داك اللي كيكون دابا تمشي لعند الخضار تلقى واحد ليطالاج ديال الصنادق صندوق فوق صندوق فوق صندوق bien où jaunissait 3 bottes de radis لي غادي راه هو سميتو الفجل بوت دو غادي هي واحد القبطه ديال هذا ديال الفجل دونك السي عثمان نوزي با رونتري برودوي bien برودوي هي بحال يتمتم donc Dieu seul sait comment لالا خديجة l'aurait reçu لالا خديجة شكون هي لالا خديجة شكون هذا البيرسوناج هذا راه هو مرات عثمان dans un فندق donc il découvrit un bien curieux spectacle donc هنا métaphore bien un bien curieux spectacle c'est une métaphore donc ملي نقولوا لا figure employée في هذا راه هي la métaphore donc des gens s'écrasaient les pieds consciencieusement des aloses naissaient de ce remous surnageaient un moment au-dessus des têtes et disparaissaient. Seatman, plein de bonne volonté, attendit longtemps, espérant un miracle, comme le un miracle tardé. Donc les démangeaisons de son nez devinrent intolérables. Miracle هي معجزة. Les démangeaisons هي دوك اللي كيبقاو ياكلوا دابا تيكون عنده دي démangeaisons كيبقى يحك تيبقى يغاتي سميتو لابو ديالو دونك هنا قال لنا لو ني devint intolérable كثروا عليه يعني تياكلوا نيفو بزاف donc il quitta le marché pour se rendre chez le marchand de tabac le plus proche tabac كلكم كتعرفوا tabac قارو ولا tabac donc il espérait s'envoyer une bonne prise dans les narines. Peut-être s'était-il un peu attardé chez le marchand de tabac. Le marchand de tabac ou l'équipe de tabac. À son retour, plus de poissons et plus d'acheteurs. Donc les femmes hurlaient de joie, moi je trépignais d'enthousiasme. Trépigner ça veut dire تخبط على الارض بديك الفرحه والسرور اللي فيه. Donc je réclamais la suite. Continue, disait ma mère, Rahma, continue. Donc, Seatman se met en colère, des personnes l'entendirent vociférer autour des injures, il meilleur, chetaim. Donc, il brandissait les poings et disait. Bien. Le maudit vieillard, avais-je besoin d'écouter le récit de son mariage à ce cossu
pourquoi m'a-t-il raconté la mort de sa sœur et qu'ai-je à faire avec les fiancés de sa fille? Donc pour finir, Si Uthman rebroussa chemin chez le marchand de Monte, Monte, il y a Nana, du petit carrefour de la rue Sarah. Donc il tomba en arrêt devant une magnifique rose. Il pensa que s'il l'offrait à la Khadija, elle lui pardonnait de ne rien apporter de comestible. Bouquet de fleurs. Donc j'étais dans la rue quand il entra chez lui. Fier de sa belle rose, la rose qui embaumait, et j'ai assisté de mes yeux au dénouement. Donc il entra, puis la porte se rouvrit presque immédiatement. Donc la rose s'écrasa à mes pieds, puis le turban de Si Uthman vint rejoindre, suivi d'un Si Uthman pâle et défait. Là c'est une gradation. Il y a pâle, من pâle, شنو راه جاي من صغير وهو غادي حتى défait. Défait, ça veut dire n'a pas réussi. Donc il ramassa son couvre-feu, prit la rose qu'il respira longuement et me voyant là qui le dévisageait, donc il me gratifia d'un large sourire. Nous rions à nos tordre, c'est une hyperbole. À nos tordre, c'est une hyperbole. C'est une gradation. Là, c'est une gradation. Vous savez, bien. Donc, je tourne la page. Bien, c'est fini. Donc, Rahma termina ainsi. Rahma. Donc, la rose, le turban et l'attitude de Si Uthman m'intriguèrent et j'ai demandé à Mbarka ce qui était arrivé. J'ai appris comment Lalla Khadija traitait son vieux mari. Tout le monde fit des compliments à Rahma sur sa façon de peindre les événements les plus. Non. Hadi, rose, turban, hadi, c'est une énumération. Donc, hadi, peindre les événements les plus insignifiants, c'est une métaphore. Donc, ses propos avaient du sel, c'est le récit de Rahma m'obséda toute la soirée. Donc la nuit, j'y rêvais encore. La scène هذه في الليل بقى تيحلم بها هو. بيان هنايا تنكملوا الشابيتر وندخلوا للشابيتر 7. قبل ما ندوزوا للشابيتر 7 غادي وقبل ما نعطيكم الشيما ولي زيفينمون غنهضروا على شنو وقع. دابا لي بريباراتيف كانوا الشابيتر 6 كيبداو لي بريباراتيف دو كوا لي بريباراتيف ديال لا فيت داشورا. بيان دونك هنا لوغ دي نيطوي لا فيت داشورا باش كتبدا بالدراري كيتفرقوا واحد تيحك واحد يمسح الارض وتيدير لهم هو الفقيه تيعود الفقيه ما عنده لا عصا لا حتى شي حاجه تبقى لا ريسيتاسيون دي كورون نهار الثلاث وهذه دونك كلشي كيتنسى كلشي يتكونسونطرا. علاش كيتكونسونطراو على لو نيطوياج دو ليكول كورانيك اللي هي المسيد. وشكون اللي غينيطويو لي زيليف نيت. راه درنا واحد سميتو واحد لا كيستيون في هاد لو سونس اون ريبوندي بهاد الشيء. يعني لي زيليف لي بومبان ديال ليكول اللي مع سيدي محمد صحاب سيدي محمد هما اللي كيصاوبوا كيديروا النيطوياج كيهيئوا المدرسه لديك الحفله. هذيك المدرسه اللي هي ليكول كورانيك المدرسه القرانيه ولا المسجد الحفله. وشكون اللي كيبارتيسيبي في الحفله؟ لي زيليف كيتكلفوا بسميتو كيتكلفوا بالنيطوياج والاباء وداكشي كل واحد كيكونتريبي. واحد من بارمي لي بارون دان اليف كاين تما كاين عطاهم لي ناط جداد وتفرقوا وداروا. دونك لوغ دي نيطوياج نقدروا نقولوا لوغ دي نيطوياج دي مسيد سيدي محمد a été nommé chef du groupe des frotteurs. يعني هو الشيف ديالهم دوك اللي تيحكوا الحيط وداكشي. دونك هنا il se vantait devant ses parents. دونك هنا à la maison هنايا المسيد ليكول المسيد راه كان شيف ديكيب دو فروتور. مشى لدارو ملي رجع للدار لو روتور قال لهم انا مور دو فاتيغ وداكشي راه شناها. Donc هنا il se vantait devant ses parents d'avoir accompli de grands exploits. يعني دار واحد الخدمه اللي ما كيديرها حتى واحد. sans lui
يعني ناريفي با باش يديروا لا بروبروتي، وكان عاطيهم ليكزومبل وخدم معاهم ونتا هو تيجري وداك الشيء باش يعطي ليكزومبل. دونك هنايا من بعد هادي كانت عندنا الفرحه ديالو. دونك لا توليرانس يعني تسامح ان فالور نوبل. يعني ملي غنلقاوه فرحان وهادي وسامح، نسى لي جور دو ماردي نيفاست، ونسى داك العصا ونسى دوك الباستونات ديال العصا ديال باغيت دو كونياسي ديال الفقيه، ونسى دوك لي روغار بيرسون، نسى ديك لا بارب ديالو ولي المعامله لو كومبورتمون ديال الفقيه وديك الطريقه بور فير ابروندر لو كورون لي زيليف، وديك الخلعه لا بور، ديك لا بالور اللي كانت في وجهو جايه من الخلعه، ودوك لي نوي اللي كيحلم فيهم هو قبل ما تمشي بحال التنين كيبات يحلم، لان ماردي غيصبح يعرض مع الصباح ينسى كل شيء. سي سكون ابل لا توليرانس. دونك هنا تسامح فين لو ناراتور سو سونتي دون ليكستاز، يعني فرحان دون لو بليزير. دونك او بوين كيل اوبلي توت لي كيغيل افيك زينب، نسى كاع ديك المشاكل ونسى بان راه ما كيحمل زينب، ونسى كل شيء ياك. لي زينب اي لي سوفرونس دو تو لي مارتي اومسيد، دوك لي سوفرونس داك الشيء راه قلناها. دونك نسى كل شيء. هادي سي سكون ابل لا توليرانس. هنايا ربما اون سي جامي تعطاكم هذا في لو سيجي، تقدر تكون شي سيجي ا ديسكوتي ولا تكتبوا في شي موضوع بحال هكا. دونك هنا لي بريباراتيف، كنشوفوا لي بريباراتيف دو لا فيت داشورا. كاين عندنا المسيد وكاينه لا ميزون. لا ميزون راه شناه سو فونتي، قال لهم بان انا درت ان طرافاي ان غران اكسبلوا كاين. دونك المسيد، لو مسيد اسيميلي اوبارافون un lieu de torture et de